Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ шкул стадионӗ ҫумӗнче ҫине-ҫинех стройка пуҫараҫҫӗ. Ҫывӑхра пурӑнакансенчен пӗр пайӗ ырлать ҫакна, тепри хирӗҫлет. Тӗплӗнрех черетлӗ репортажра. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 27-мӗшпе 37-мӗш шкулсем юнашар вырнаҫнӑ. Вӗсен хушшинчи стадионта бетон хӳмепе строительсен кранне курсан вырӑнта пурӑнакансем шӑв-шав ҫӗкленӗ. Иртнӗ ҫул пӗр строительство компанийӗ шкулӑн юхӑннӑ теплици вырӑнӗнче нумай хутлӑ ҫурт хӑпартма пуҫланӑ. Анчах та халӑх хирӗҫ пулнӑран ӗҫ малалла кайман. Кӑҫал вара кивӗ котельнӑя аукциона кӑларнӑ. Ҫапла конкурса 8 пӗрлешӳ хутшӑннӑ. Пӗри лакпа сӑрӑ кӑларакан производство уҫма, тепри тӗрлӗ техника юсакан пӗрлешӳ йӗркелеме шут тытнӑ. Вӑраха кайнӑ сасӑлав хыҫҫӑн аукциона ҫӗнтерме пултартӑмӑр, пӗлтерет строительство организацийӗн директорӗ Валерий Гордеев. Пӗр подъездлӑ нумай хутлӑ ҫурт ҫӗклесшӗн вӗсем. Производство вырнаҫтариччен тем тесен те лайӑхрах тет вӑл. Ҫывӑхра пурӑнакансене меллӗрех те хӑтлӑрах пултӑр тесе вӑл тротуарсемпе стадион тавра хӳме йӗркелеме шантарать. Вырӑнта пурӑнакансем вара икке пайланнӑ. Пӗрисем кивӗ котельнӑра халиччен эрех-сӑра ӗҫекенсем ҫеҫ пуҫтарӑннӑ тет. Теприсене вара ҫӗнӗ ҫурт тавра машин лартмалли вырӑн ҫукки строительство ӗҫӗсем вӑхӑтӗнче пысӑк машинӑсем каллӗ-маллӗ ҫӳрени пӑшӑрхантарать. Халӑх канашлӑвӗ те ҫынсене пӗр шухӑш тупма пулӑшаймарӗ. Малалла халӑх итлевне ирттермелле. Кун хыҫҫӑн ҫеҫ администраци строительство ӗҫӗсене пуҫӑнма ирӗк парать. Унччен ҫурт проектне экспертиза витӗр кӑлармалла.